así. Dejo aquí, en tus umbrales, mi corazón inaugurado, mi voz incompatible, mi máscara y mi grito y mi desvelo. Todos los carozos desnudos, roídos de intemperie, todo lo que decae como un pétalo seco en los vencidos días de otoño. Hoy quiero verlo todo desde dentro, todo el hilván y el esqueleto de sostén, toda la utilería, los telones y relieves prolijos del sueño. Hoy recorro los acontecimientos como quien navegara a lo largo de la miga cariñosa de un pan y saliera de golpe a flor de costra, en llegando a la ciega corteza, apoyado en carbones de próximos diamantes. Así, ejecutado y prolijo, con la corbata puesta y los zapatos en su sitio, como un muerto que espera el turno de su leño. Así, porque es hora ya de irse preguntando, ¿a qué tanto jadeo y tanto andar a pie, con la corbata puesta al revés y el corazón al aire, allí, justo sobre las coyunturas desangradas y los dedos haciéndole señas al Dios de nadie? ¿A qué los ojos cayéndose de tanto ver osamentas y los párpados ardiendo sobre el aire podrido de un tiempo miserable? Bueno, dejo aquí, en tus umbrales, mi corazón de arena, mi voz toda deshecha y mi máscara rota y mi mano sin horóscopos, sin huellas saturnales de lunas muertas, todo aquello que amé, todo aquello que pudo ser un canto y es solamente desprendido terrón de cementerio. Tómalos todavía, colócalos en un hondo nivel de marineros descansos, ponles un grano de sal sobre las órbitas, ponles una flor marchita en los ojales. Llámalos a esa muerte que tú no desconoces y entrégalos a la dulce vocación de los pájaros que migran hacia el sur. Y no los nombres nunca si no es para amarlos, en recuerdo, en piedad, en dulzura de tarde quieta, como quien acunara la cabeza de un infante sin madre, así.